Saint-Ciboire, du calvaire de Christ, du Saint-Sacrement de maudit Vinghen, de Caltor, de Bâtard, du Calice, de sti d'étole, de vie de chien. Ça se peut-tu de faire dur de même? J'aurais jamais pensé de virer comme ça. Puis il faut que j'endure vos hosties de face de cabine. J'ai pas le choix, faut que je rentre dans le tas. Sœur grise à 3 étages, des tables penchées, prête nu-pied de paquets de plats de porte sale, saudite patente à gosse que vous me faites chier. Puis mangez donc tout un char de marde vierge. C'est pas beau sacré, crise de calice. C'est pas bien poli de parler tout croche, ça fait trop peuple, pas trop bien riche. De toute façon, c'est au plus fort la poche. Barat à beurre de Sainte-Nitouche, nymphomane, de Saint-Sacristie, de Torieux, de Pinouche-Molle, de Saint-Éphrem, de Picotte grimpante allemande, de Saint-Simonac de mes 2 chenolles folles. Sacrement! C'est ça qui est ça. C'est même tout le cas. On se fait fourrer cet idée de tous les bords, tous les côtés, puis personne chiale. Personne n'en fait trop de cas. Ça a bien de l'air que vous aimez ça, vous faire runner. Et puis de blédin pourri, de verre de terre bandé, Saint-Hippocampe d'hypocrite, drette sortie d'Hippolyte, de pyromane à l'eau bénite, de grand brûlé, de Saint-Cycloche, de chien chaud alcoolique. Et que c'est beau la langue française, si beau. J'aime ça parler franc, drette pis vrai, que j'aime donc ça quand ça sonne clair, que tout le monde comprend, drette dans le portrait. Maudite fiouse sautée, crinquée de l'ambinose, de pataraf de scogriffe, palanté vivant, de Sainte-Eucharistie, de germigoine d'albinos blanchis trop longtemps, les lunettes par en dedans. Moi, je parle la langue française internationale, avec une sauce un peu plus universelle, un genre de langue patois, grosse et sale, une manière de vous dire que notre langue est donc belle. Du glos pétage de coche de serin jaune incontinent, bien peinturé à 3 couleurs lettres, au bec croche, de charrue végétale à 3 grattes pas de blanc, de barnique lousse, pis de caleçon poche. Ben oui, j'en ai une grande pis une belle langue, joie sale, déviageante, pas trop lettre. Puis je vous la serre, la dessert, Henri Belle, Henri Tournelle, chansonnette, Baby Belle, c'est une monsionnette. En conclusion, je vais conclure en poésie, pour pas t'avoir peur d'une langue qui évolue, que ça seye en joie en beau français, ou pour mes Norrois des hosties. Chose est sûre, je refuse de parler pour les dessus. Il n'y a pas de fin, ça finit de moi. Et avant le micro-libre délirant qui va commencer à l'instant, j'ai écrit un poème l'autre jour, je m'en allais porter mes poèmes chez le correcteur Normand Lebeau, qui est ici dans la salle, que je remercie beaucoup pour son service de correcteur en échange de troc. On s'échange des sévices. Et pendant que j'allais porter mes poèmes, que j'avais dans 822 pages à double interligne, j'ai réalisé que c'était ma vie que j'avais sous le bras. Et j'ai écrit ce texte. Une vie dans un livre. 50 ans de poésie. 381 poèmes. 822 pages. Tout à l'heure, tantôt, j'ai marché. Je tenais sous mes bras ma vie. Tout ce qui m'a mené et malmené. 50 ans dans un sac, 50 ans de poésie. Hier, ces pages étaient blanches, vierges. Aujourd'hui, elles contiennent une vie. Mienne. 50 ans en avoir été que de ma vie concierge. Que de signes syllabes jetés sur papier, vie chienne. Maintenant que j'ai tout mis et tout misé, toutes mes douleurs, mes au cœur écorchures, toutes mes larmes de destruction massive pleurées, je me promène avec 381 poèmes de blessures. Dernier boulet que je vais porter au correcteur, avant que ma vie, dans un livre, éclate. Une vie à rechercher d'essais et erreurs, une vie dans un livre, une vie passée date. 50 ans pour un homme, à faire qu'on dit, à vivre en marge, ne pas vouloir être, un demi-siècle dans un monde pourri, et finalement enfin pouvoir renaître. J'aurais transporté mes ailes longtemps, avant que par mes mots elles guérissent. Aurait frôlé la mort à plus d'un moment, que de tortueux détours, fausses routes, pistes. Demain, j'aurai ce livre entre les mains. 5 décennies réenfermées dans un livre, tout d'un trait, témoin obscur, pâle reflet, triste chemin, et des centaines de poèmes perdus, à tout jamais.
822 pages, une vie à double interligne. 381 naufrages, 85 000 mots, 3 millions de rejets. Après avoir pris le dernier métro de la dernière ligne, je fonce avec ma douleur sous le bras dans un paquet. Est-ce cela être artiste? Y suis-je arrivé, moi, le poète de la seconde zone, poète pissenlit? Suis-je vraiment finalement arrivé à destinée où tout cela n'est que frime, leurre, hérésie? Suis-je sur la route ou vers le chemin? Vais-je quelque part ou y suis-je déjà? La vie est-elle un but ou un destin? Aurais-je tout écrit cela pour rien? 50 ans, 600 mois, parfois de grande misère, de violence, de haine, de cul-de-sac à sens unique. 50 juillet aussi froid que sans hiver. Il ne m'en reste qu'un livre, recueil, dans un sac, brique. Au moins j'aurais réussi à être plus que Shem, plus que la somme de toutes mes défaites. Si tous les chemins à Rome mènent, il n'y en a eu toujours qu'un seul pour être poète. Aller jusqu'au bout de soi, tout miser, tout donner, tout, pour un jour marcher, avec tous ces mots sous le bras. Enfin devenir poète, devenir tout, devenir fou, finalement réaliser que je n'ai jamais eu d'autre choix. Merci beaucoup.